Qafar addaltaamita yahan kampaani laysensi fareq kek yalloona, federaala kek yalloonu, fareq arxa kek yalloonu, Qafar addaltaamita marata angaaraw Qafara doola tannah loonun faddinta, loosis Qafar doolatik bat ken gaxan faddinta hiyyana mala, walallanihi, inkih ken sexsissahin rakaake alke walalisni. Tohu kodrihi, faddimmita mal kenka taataanah loosiisanamih masuuliyata nussu kuqe. Namme haytohu, dirkih ken eltanim yabaanan faddim akteni, ta turru yehni hansanatitte ta abew yehni suk. Tohu yanama, CDF macnaha Community Development Fund yanahay, elle taamitan baaru hummattaha, yaxeeni henin maal yan. Kuktal awaajal yan, macaddin kuktal yanihi, elle taamitaana henin dariifa hummattaha, Community Development Fund yi, dirkih kenil yaniyi, yaxeenin faddinti yani, tohu, mekel akmu suginnoon Qafar. Wo taamab akmu suginnoonuy, amma ne wacdi, wo xaagidil ken sexi, kusaaqisi, federaalak macaddin ministerinnah kak yabbarxihi, boota saltaamittah tenihtan namma kampaani ke, Afdeeral bromine fabrika disseh tenihtan Chaynah kampaani, gawwaani ke daali faage fanal nadaaj gorrissah tenihtan Raashah kampaani fanala. 50 miliyoonih birri, 50 miliyoon ke 400,000 yakke hallak qubukku kenik haynihi wo taama. Ummattaha, le ummatta faydi maxaa yaana mal ugus, uktumabba haynihi, baraabar salihtan projektitte tala kahasanna habsisni. Baraabar salihtan projektitte tala kahasanna habsisni. 50 miliyoon ke 400,000 takke tani. 50 miliyoon ke 400,000 takke tenihtan, maalutu, baraabar sali projektitte tabne, baritto buraariki, elle abnemi wo kampaaninale taamittah tenihtan da. Afar koona dacar. Dalooluy, Baraxley, Koonnabay, Afdeera ke gawwaani. Gawwaani li nadaaj tayaacihtan kampaani suktemi, keeniki 6 miliyoon ke 200,000 sukte. Yaxeenin faddimak suktemi keenik ne yeece, maxa faddaana maxa sin heddabnoonne. Le bottik ne laftah tana way qusba baaruuri qusba taamom yabnali noohuy, le botti fanna yeni, to botti daamitoonuhu maalu keeni akkaawuntit qulussa hayne, gersitit kaknani. Tohu kalih maalu, dagah Afara dacara labne hiyya. Baritto buraarik feree idderisne. Macnaha feree hini bre projekti, away, maalu keeni qulussa haynihi, carate ayyaceeni, kontrakteri yaxeenimi, ke kataataanan kaka le dacarisi habitay daxaa hiyyaana mananu. Rakaakay xaddol gabadde keeni quluse kalaka. Lakco akkaawuntit keeni hayna, teknikaal xatoy faraana hiyya keeni habna makkoy hayteki. Sinni habitoonay daxaa yaanan keeni maalu keeni missabbiti. Caafiyat xaddol kaadu konoy takke tenihtan caafiyat buraari kaadu disaanama. Namma xeena xaabiya ke, sidox takke tenihtana xeena kella health post kak yana hiyya, disaanamay. Le xaddol kaadu sidiixa raxala le taamomi abaanamihtiya. Abaka 50 miliyooni keenik to kambaaninak bukka haynihi. Qafar ma nafcil kahasanna habni. Taha fanaha, Qafar addal yanini, boodooda dagaana, hakima baana hakkaha, hebelton nafci Qafar keenit giyak suguwayte missabbiti. Milaagu kodri, Qafar geytan faddimak tenimik toh geysisne. Taama saami xaddol kaadu, Qafar abtu diqqa haytah tenihtan taama aaka mal wo saami Qafar ahyan taxoyn faddinte yan mala. Walallane sittalle geynehi, takka yakkaha, awa yan amma sanataha, taamal miyanina. Wo potash kambaanina, ruksat loonukkah taamal miyanin inki xabeenihi, edde away sanatah tama covid gaxeemihi, toomi gacala, baaro ke wicenihi, to kambitte tal maxaa daxayro ke, ama baaro fiine ke, baraabar salihtan tan personnel ke, communication officer wa ke, wonna wonna henihan maraha, Qafar cundaani ta xulseeni tan sisak suge macna, caafiyat xaddoluy, caafiyat xaakima xaddoluy, cimmiseeni sugeenin maya, hunnuhu, elle faddintan nal, elle walallen nal araxat haynuhu, awa isun taama bugulani waana missabbitihi, qaddam wo xaddol biso, araxat haynin mannuy, laakin suge wayteemiki, to gidda ken kaadu ken gabat bixis nuricine, ummatta tanficeemiki, 50 miliyoonu yaanan digirhin. Tabna sana sugge maray geddaaste mariya wo marakay, wo maalu luk geddaasten ken esserten matanay, Qafar xabeeni xabeeni malun. Asaaku wo xaddol mananaya, ni lowsiisi gubat yanini hiyyaana marxemu dudda hawa.